Nipudam pulang non SMSA president akehai John Engleng. Alangli aphrang tame social activities, lapen ke student organization tame alangli keklem-tang abang pu. Dan non sitame alangliphan hadak president keklok kan ke mane unit social organization sitame alangphan ning acherong do, pina keklem kedam mepik. Dan alangli anuttin organization sitame ning kangsam do, keklem kedam mesen. Laso keklem kedam mesen ajoine along alang mane poisa kejoi chudun longledet na, aning kebi, aning kematha. Laso ajoine si mane non abangke social organization inut banghini atum along nangchelang do. Ba netum si mane non abangke lead pon bomlo. Lapu ke neli members lo. Nelitum Sen Supply along ke alang si publicity lo. Alangliphan kam bokbok. Neliphan sitame, kedet sitame neli tame jap ponlo, neliphan sitame non kam nangbok ponlo. Tapi kopi pulo, kote lake. Alang dak poisa kejoi chudun longledet na pu. Aning kebi, aning, laso aning kethap thot ajoine si alang abangke laso alam itum kam nangbok. Lasi SMSA president kejapon mesen along alang. Kejapon pamesen na alang dak kam kedo ning alam ari mat. Non tame kedamtang ane penang atum dak chebohong lo, aro pen tangkli sitame. Tame non Leon sir kevang kan ajoine, tangsamjin kam pacheklem longlo. Karbi Anglong sang chikebon non ar kilo. Aphrang phrang alang ne kebon. Di Moholdar atum royalty chipi un noi. Lahai alam abangke Jackson Kramsa matha dunde. Bon tame Leon sir mane anuttin atum sitame royalty chipi un noi, labour atum ta reng nangji. Lahai kematha pen ajok alang. Mesen kam keklem along alang kematha abangke, kaphan kedo abangke, itu abangke, hondun lo. Jackson Kramsa ke kang ke alang, mane, la SMSA along, akeban nai abang pulo tame policy ke-adopt nai abang pulo la. Ne, kachini nyon tame, alang. Hin mari pen sitame hin kachibong mane president ke la, to muk thuk tame alang si, laso, alar sai abang alang si, chibong klem. Alang ni supplier ta ave, Moholdar ta ave, tame hadak dolo, itum aphan kam nangbok, kopi konat pen si laso angle alang kevang, ne, arju nang nang. Jirpo jirpi chelangpo, la tovar along nopak ba hele konane pen chonghu chonghupo, hele bong bak chibikokpo, labang aphan keton tap pen kejong tap pen suri thom suri phli kehangdun aret aphansi ili Karbi arat atum kroidun lang ma, mate non ason nelitum akorte Kiri punoi, Robinson punoi, alanglitum kecharliji aphan kechongdat pen alanglitum buhi pak pakni kechonamji aphan kechongdat along labangso ajakong kechirip si keme ma, labang ke Karbi Anglong arat alongsi neli karju. Sitame puthot kepachini thule thot lapulo, Jackson Kramsa alangli lamthe kechai along abang neli sodak pen pinremlo, lapen alangli jongsi, alangli nelitum akorte aphan jongsi diya kachohang ave pulo tangte labangso krongthom a-case abangke nelitum ahin pen alangliphan pabon pondet nangkok. Neli Sarim Tokbi, Karbi Student Union spokesperson, mate maiphu barim ahin pen kadokave aphan kardom pajirlo, kardom. Pini labangso amei neli kephan nangkok, mate kadokave angno eson sonni alam kachethan kachimung kangtung nangkok alamthe abangke patumi anovethu apor Daily Caste along keklangpon alam jai along nelitum Finance Secretary akehai Kiri Tisso aphan nongno kejepon, kejopon alangli Jackson Kramsa, SMSA a-member alangli ahin pen, alangliphan nelitum a-Finance Secretary Kiri Tisso aphan nongno kejo aputhaksi neli labangso amei along pini vang nangkok. Labangso along amei along vangve aphrang neli labangso Daily Caste news porhi longdet mate theklongdet aphi neli Manja mate Longnit along mate along along kehuri dam pen kachini dam ateng pen pulo tangte neli labangso amei along eson sonni alam mate isi hini alam abang Karbi Anglong arat aphan pachini nangji kangtung mate kachini nangji kenangsot kedokok ajoine si neli labangso amei kepha. Aphrangsi neli pudam kangtung lapu. Alangli Jackson Kramsa, nelitum a-Finance Secretary Kiri Tisso aphan pudamlo ba jongdamlo. Jen alangli ahinlo Karbi Anglong asangti ke jor chonghulap abangphulo. Labangso alam voi along neli alangliphan pu ingtung. Jackson Kramsa nelitum akiri aphan pu. Jen Kiri Tisso mohol ma kedo, mate mohol ma kenamdun pu. Sangti jor chonghu re. Neli alangphan dak lamboi karjuji lapu. Alangli mohol konatlo do, lapen alangli mohol komantu pen komantu ansi kejut. Lapen ke kiri mohol namdundedet ko alang. Anuttin amat ke mohol namdun un-e, lapen student kiri nonsi lo charli hoi amonit la. Lo charli pensi alangli ihin ihin chepadukdun pen, jongsi seka isi hini chokomai pen alangli lo kecharli aphan amena aphan che-support unlo pulo tangte Karbi akhei rengbomlo mate lo charli ahin sitame alangli amena jongjong charjap bomlo pu ning arong dun thek nangji. Sitame alangliphan non apor kanghu pu akoi kipi abang neli eson alam keningje kangtung lapulo. Longnit ha sangti kiphur adim pen dak alanglitum keton adim an. Laso angbong forest atum long krepho sose check gate do. Forest atum long krepho check gate along ke kopilo kelang? Tipi chalan. Tipi chalan choklap lete latum agari hadak pen nangparte. Pulo tangte latum agari nangparplot kopi ajoine? Athe ke alanglitum kechokche thangta tipi chalan do. Voiphit sitame Jackson Kramsa abang non kanghu pu karbok adim abang ke konatlo, alangliphan illegal tax alangliphan pipedet ajoklo. Illegal tax kopulo pipo? Alangliphan lo ma kipipo, mate kiri abang kecharli aphan buhi plang ma, mate kolom isi daklo kechenampo. Lasi alangli abang amena chepaduk, jo pangbeng, jo pangbeng alangli chepaduk pensi lo porhi aphan buhi tak bak chenamji aphan alangli jakong chiri along. Jongsi halangphan si tangka kejoi tekang nangkok pulo tangte alangli ning dukde ma. Laso along ke alang ta tekang thekthedetlo. Laso amatsi alangliphan kanghu karbok abang ke neli sodak pen pinremlo. Lapen labangso aputhak jongsi alangli prapjin pen clarification mate lamboi nangchipipe pulo tangte neli ke Article Section 499 ateng pen, Indian Penal Code ateng pen alangliphan ke defamation case ke prapjin pen alangli along notification lepo. Lapen ke pudam punang alangliphan labangso case along kivung, mate labangso alamthe along alangliphan kivung, pura alamthe kecheng pen ke hala juntu ilitum inut banghini atum komatne, komatne neli ta jungdam thekthe. Voiphit sitame neli mena kehumri dam pen thekdam longlo, mate arjudam longlo. Inut banghini atum ingtang kringkring amonit atum vang pensi haladak pipe pen danglok, machine pen danglok, kechongdat amonit atum aphan penang an therhap pensi alanglitum asai chepachun. Tangte neli alanglitum aphan karju kangtung lapu. Council pen machine pen san longlelo pu order alanglitum longlelo. Alanglitum longdet ma kele? Karbi Anglong arlo forest society atum along leledetlo ma labangso order? Lelo pulo tangte competent authority ke komatlo? Karbi Anglong Autonomous Council pen isi a-notification serve lo pulo tangte labangso a-serve a-notification along kepachun damji abangphu komatlo? Jackson Kramsa lo ma, mate alanglitum ari sangpu atum lo? Neli kematha dam labangso asai kepachunji ke Forest Department. Lasi Forest Department atum ningke nopak rongrang, hele rongrang damde pulo tangte alangli kopi ajakong pensi nopak rongrang driver atum aphan achethok batkok batkok, machine chor tekang dakdak, pipe chun tekang phunphun. Kopi ajakong pensi labangso asai alanglitum keklem ponlo? Lapen neli aro ison alam arju ingtung. Notification kipi along labang, lapuson kejong pon do ma? Je nangtum le klemklelo pulo tangte anu kaprek klem abang avelo. Nopak pen sitame, chok pen sitame, ba hele pen sitame, damoi, apdam lamoi, machine pen ke ajat pen papon lo, mate pangkir lo pu hadak ketok do ma? Do pulo tangte labangso notification nelitum ta lang ingtung. Sitame nelitum government pen kelong notification ateng pulo tangte, as per order, Supreme Court a-law ateng pen labangso a-law, labangso a-terms and condition abang itum ta follow nangpo, lasi machine abang itum ington nangpo. Prapjin pen, with immediate effect kalang. With immediate effect. Sitame forest asaikhi atum halabangso le along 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 a-law kepale thektherek, mate kelelerek ajok halaso kechongdat det akha, osomar atum abang mate ilitum akorte atum abang chongdat bomlo. Halaso along alanglitum aphan nopak batkok batkok ke inut rat chari amei along kedodun tang mate rat chari anokbe pu abangphu atum abang ke chelon do. Jackson Kramsa sitame monit aphan menmen lapu chinine pin pen mate alam ardi lapu linle pin pen monit aphan karbok ta bare abang ke neli chokche pusi pudai. Lasi labangso asai sitame alanglitum criminal intimidation si klem, threatening or cause the or death. Labangso abang ke section 506 angbong pensi ledampo. Lasi alanglitum mohet pen neli pu ateng jongsi alanglitum tumi keklang a-news along, mate alamjai along ateng pen jongsi alanglitum, nelitum kiri mate nelitum Robinson aphansi akoi pi, labangso akoi abang alanglitum kechinine pensi keningje lone, mate chinilor pensi keningje lone. Jongsi chinilor pensi keningje pulo tangte labangso case abang nelitum prapjin pen alanglitum aphan alu palepo. Lapen ke criminal trespass amohet pen juntu pipe mate machine ahui kechordam aputhak abang ke criminal trespass, section 441 ateng pensi alanglitum aphan abang ke nelitum police atum along mate administration along approach pensi alanglitum aphan labangso a-case abang nelitum pabon nangkok. Lasi neli kachiningri kangtung lapulo. Sangti alam pen ke lake sangti ke nangli ne neli le keselam ahormu kali. Karbi Anglong kopai kemelo, Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong akhi angdap do chetlo. Laso ajok pen jongsi Karbi osomar atum seka isi hini lo charli aphan longpon theklo pulo tangte kopai kemelo ma pusi neli chematha nang. Ki kechonghu lok atum lo lapen council along kata alam ke ahok lo. Sitame ladak kuchula kopi pusi nelitum aphan kanghu nangkarbok alam abang ke amohet ilitum a kiba bidi sarang thanlo, ilitum illegal taxation pi-un-e dam, union office along, LP hum along 3,000 atangka pi nangji, pipe pulote laso LP papar pelo, ilitum aphan thang bi nangpo. Hadak pinang pherlang nanghatlang loss dopo ya po, hadak nangkoipo loss amchot. So daksi dumper hum along tame 2,000 atangka pipe pulote agari amatsi papar longlelo. Dak padokokpo, hadak kangthangpo, hadak kangthang ke Dimapur ke chepon ta henono, no entry kuripo, loss lo. Sangti ahormu ke kecham mati di, krengtanglo de, amethang si kosoi. Yo, lasonsi nangkeklem. Bhara, bhara. Oh, lapen bhara ta dolang. Lason ta khayak si, laso, la-an asai keklem longpo, non 21st century ahut. Komatsi authority kipima. Je la-an atangka rum non pu komatsi authority kipima labang ke neli chot kali. Non ephrang abang ke nelitum ove kimi atum ingtangkring pen chesongji. Lason abangphu non abangphi non society along ke a-ot matsi ave lason. Tangka kejoi, tangka kejoi kachurumdun, imek renglor renglor, dokai pu. Lason abang ke momo tame nelitum ke chechakche, lasi sodak pen nelitum non kevangji arni me, amo itum amai thu ipo atengsi, step abang ke dengvekpo nelitum. Tangka kerang abang ke konat pensi, labangso lamki along nangkechijudun abang, alangli sitame, labangso aputhak nanglitum aphan akoi nangkevan do. Kangjang Terang tong akoi van lone, SMSA tong akoi kevan lone, mate Jackson Kramsa tong akoi kevan lone, nelitum chechinine. Athe ke nelitum ke sangti kechojordam atum, politics kepathu atum kali. Sangti along politics kepathu ke, amuhet pen pubom Jackson Kramsa. Laso Jackson Kramsa, Daily Caste along keningje lapu. Chordamlo, chordamlo, pachordam nang, kopi apot kechordam ke, athe ke latum council aron karkan ke. Council amen si ya. Council pen tong kipu ma. Machine jongsi solai bomlang kote chordam dak dak no anu, thu tekang pong pong dano amuni apathi tekang lam ho langroi longlo dun lam ho putong ke toi ma. Tak kon her kamu. Jongsi toite pulo nai kopi awot pensi alangtum kechordam laplo, lapen driver atum aphan no pat bak tekang lo, bak tekang lo, kopi awot pen lo latum keklem. Alanglitum si pu, latum ke kanghu atum ke amena amena si apham chedamlo. Alangli abang kachomatha abang apham ta amena si kecheselam. Monit ke alangli det le alde kedo kali, anuttin ta ede do. Sitame ede dolo komatsi ningje thap re abang chokche. Alangli pu, council aron karkan. Kosonlo council aron karkan itum? Supplier atum kosonlo council aron karkanpo? Moholdar jongsi jorje pulo tangte netum dam pen, machine chobohai dam pen chubung dam unji pu he. Un-e mati. Mohol dovek nai, mohol alongsi dam pensi netum ke moholdar atum alongsi chonam dam nai. Oh, kechechini chepircha angbong pulo tangte mohet pen pubom ason 20,000 pini adim 10,000 pipo. 10,000 abang ke mo chojor dam der chepi. Ale do pulo tangte nelitum akopai lo, ale avedet pulo tangte nelitum akopai lo. Ale do pulo tangte buhi pak bak chonam longpo, ale avedet pulo tangte penap ako chopon thupo, sekai si bak ale doji mene. La cholo. Office tame alanglitum abang kopilo ete. Council aron karkan pu keningje atum abang ke, alanglitum abang ke, keduk kelak atum, ko-an ne ningkan ningkan tangka chubirti pen halabangso machine kechonam. Kopi pine pipe amen do tong, kopi pi a machine amen do tong. 3 lakh, 2 lakh, 1.5 lakh a machine kechonam, a pipe 10,000, 20,000, 40,000 ko a pipe kechonam. Lahai pipe chor pidamlo, chor pidam lap tong council aron lo. Lapen ke lahai atum aphan mo pak batkok batkok, pini pen nangtum laso aroi along nangtheklongledet nangji pu tong council aron lo ma. Labang alanglitum aphan sodak neli puthot pinrem lapen aling alam le chethan ta alanglitum ahin pen, Jackson Kramsa ahin pen jongsi, athe ke keklang ke Jackson Kramsa pina apot politics alangtum chepathu nang, komatsi komat ma kopipi a blame che-enji alanglitum alam. Sitame netum ke, nelitum akorte atum aphan la-an junodak junodak alam kepaklang pon apot nelitum abangke sodak pen tongsekot pen nelitum ahin pen abangke alanglitum aphan kangsaiji asai abang dengde, lapen deng nangkok. Pen aphan tame nelitum Sen Supply ahin pen isi sodak pen ba isi klardak alam pen kapachini kangtung ke lapu henlo. Nelitum ke penap pen ke amahal kave amonit aphan ke chingki ya chingki kelo, lang kalangle. Supplier amonit, supplier kali pinsi, supplier nangchekrong dun abang ke chini. Lapen mahal kali, mahal avepin pensi, mahaldar nangchekrong pen dak union office along nangdang ham pen tangka nangkirun pabai akar ke, nelitum ke kroikre lo, penap pen ke. Pini pen lo, kroikre lo. Aron atengsi nelitum ta klemji, lahui kirun tap, karet ke nelitum chechak chelo. Pini pen amat ke. Pini pensi kecheng lo. Mahaldar aphan ta ji, mahal avepin aphan ke monit arok pen. Kali labang ya ahok alam, neli korte aphan pudun kangtung ke. Athe ke non alanglitum mahal angbong alamsi non abangke akoi abang anu kaprek aphansi pilap. Tene mahal atum alongsi, mahaldar association atum alongsi alo kele, mane forest atum alongsi alo kele pulotangte laso alo ke mahaldar association atum alanglitum angbongsi chepachinine. Non abangke lason abang klemklesi hala labour atum aphan abangsi kethu kangthanji pu abangke labang chokche. Neli le mahaldar pulotangte, neli si president pulotangte, council pen neliphansi alo nangpalelo pulotangte, neli mahaldar komat ma kedo atum aphansi chethan nangpo ke. Jen pini pen ke machine pen vung longlelo to korli, lasi council pen order do, lasi nanglitum amahal along ta machine pen vung longlelo. Sitame alanglitum abangke klem abangke kopilo? Hala labour atum aphansi chok thengdam rong, hala machine aphansi phalang dam rong. Labangke monit a-ot kali. Lapen ke Leon Engleng, SMSA maiphu ningjelo ke, nelitum le klem kali. Pute Jackson Kramsa ke ante konat pensi angbong nangchejokdun. Leon Engleng aphan ke alangli ke kosonsi president arpu pen pasun pen halabangso tangka kechodun longji ma. Hala juntu 3,000 4,000 kirum tangka alangli he. Kechikim thekji ma, laloksi kemathalo. Lasi labangso aputhak abangke nelitum chekroi thekthelo, pini pen ke labangso alam aputhak abangke nelitum labangso media nanglitum a-through pen, so chiningri pen, Karbi Anglong arat angno labangso alamthe pale pen. Alanglitum jongsi labangso aputhak klarsap lam hoi chipipe pulotangte labangso case mo pen pubom 506, 441 lapen 499 ateng pen nelitum alanglitum case pinangkok. Wan pensi pini amei ta la-an pen lington nang.